bahwa penderitaan yang kita alami tidak akan menghilangkan kualitas iman. Horas madita saluhna kamanginang, sahat matabe nami tu hita saluhna, di dia pihau maringan iti kion. Urupan nami mahamu mangatusi hatan itu hatta, ima epistel di Minggu tanggal 10 Oktober 2022. Nah tersurat di 2 Korintus 12 ayat 7 rodi ayat 10. Andon sohpa sahatami jumolo mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohok dame, nesian debata amata, dohok nesian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. 2 Korintus 12 ayat 7 rodi ayat 10. Jala asa unang huhagijakon aka pangukapon na sumurung na tuaw. Hona basir-basir doaw di sibuku. Ima suruan ni sibolis na mamukpuhi au. Asa unang hupatibo diriku. Tulu hali do hupangido sian Tuhani. Asa sumuruti sian au. Gawe do ibana tuaw. Tukma asini rohaku diho. Aidi hagaleo do suntibul hagogoon. Asa tagonan ma hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaleoku. Asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Di baheni sonang do hilala di bagasan akka hagaleon. Pangaleaion. Hasosahan. Pangaleleon. Dohot hagogotan ala ni Kristus. Aju pagaleau disido au margugu ido yanggo sahakna di hamu akadamang do dainang di dalam kesuksesan seseorang ada perjuangan berat di dalamnya. Namar lapatan dangadong jolma langsung berhasil alai ikonadong do proses na arga na ikon sedupanna perjuangan berat baru pe asa sahat ibana tu akan nanti nuju ni rohana ima kesuksesan. Isaranya kapar sikola doi. Songon dia me ibana tamat SD anggo sohya dia dopi ujian. Muhammad ibana masuk tu SMA anggo sen SMP mana dek dia dopi ujian. Songon ido nang ngoluta. Muharu hita mangadopi kesuksesan. Muharu hita boy mangalaka tungol na dumenggan manang lebih matang, lebih matoras sita anggo setuado pidona akaragam ni hamaolon. Hamaolon, hagaleon, manang akka parukilon, dohot akka songon basir-basir di ngolutta, imaga bisa ada ujian di hita. Laho mangalaka tu akka ulaon na dumenggan dope musik. Di hamu akada mang dok dainang barita ni si Thomas Alva Edison he adora tabigi ima penemu bola lampu. Molo soalani ibana mempunyai beberapa kali uji coba di dok ibana dona saya sudah 999 kali mengalami kegagalan. Alai tuani ma hupa-tupa percobaan yang ke1000 kali. Gak beda po tahu ma hasilnya ninda. Lapatanna gurang do kegagalan dia upi ibana. Alai yang sahat ibana meradi disi. Dang sai ibana manandang puas ibana. Holan dia ke kegagalan. Jalanang peloja ibana. Alai di sahun ibana dona boha iban dapotan akka hasil yang lebih baik. Dia mau kadamang dok dainang songoni manang pernguluan isi apostol Paulus dia dopi ibana do gurang tantangan songon apostol ibana bahkan gurang do meragukan ha apostolonna alanya isarani si Apolos dok si Kepas akan jago mapidato doon gurang do akka pengikutna. Alai mengidesian leak ni si Paulus barang pala songoninyan penampilanna.
penampilanna sederhana do, lusuh. Dan pala ipatulun ibana nama mora ibana. Alai hidup sederhana. Alani do gurang do jolma tertarik mengida pabahena ni si Apolos. Manang namar guarnak musena arok si Kefas. Ala siap penampilan ni totu gurang ma akan namangi huton ibana. Ala yang go si Paulus barang songon ribur ni akan namangi huton ibana. Itu juga menjadi sindiran kepada dia, itu menjadi tekanan kepada dia sian aka namangi huton si Apolos do si Kefas. Apakah Paulus juga menjadi orang yang tidak dipakai Tuhan untuk memberitakan firman-Nya? Ima gabi syukur-syukur Allah nyaha karena penampilan. Allah ni natari dasian dulu. Itu sifat amat baik kita kadang dok dainang terkecoh kita. Bukan penampilan dari luar yang penting. Alebo hadona kesungguhan kita dohot parstitutota iman haporsyota itu sasitongna na marga. Tidak mamusena bohadona si taonon ni si Apostel Paulus. Pola do dipakilahun ibana. Hona basir-basir doa disibukun na ibana. Tetap dado akka basir-basir. Banyak yang mengganggu. Gurang akka tantangan. Gurang akka halangan na dedupi ibana. Basir-basir boido ni manang hira suga teh. Sokon narong di pamatang ta. Olo dong memang hona di tangan. Jadi merbasir-basir. Sehira na adong mengganggu. Sugi alidang palanyan gabi mabay mate hita. Ate manang menderita hian. Alay si sugi-sugi ri. Nah. Ima basir-basir. Dipakilalon ibana. Adong do basir-basir diau. Disibuku. Ima suruhan disibolis na mempuhi au. Asa unang hupatibo diriku. Ternyata penderitaan yang dia alami oleh si Paulus meragam do. Bahkan di pabotoh do si Paulus dinalahu mameritahun berita naudi marsahik do ibana. Termasuk do ibana aka basir-basir disibukna. Hagaliun narong di pamatang nai dang nagabe mengabati ibana dinalahu patibuhon Yesus Kristus doh debata. Jala gabe dia tu sibana manungain taringok tu nguluna na pinakke ni Kristusi. Atong damang dok dainang tidak ma songo dia do pengalaman ni Apostel Paulus memaknai akan penderitaan. Begurang do rajol ma ketika penderitaan hinggap di dalam tubuhnya. Pengertian yang lain kepada dia adalah saya sudah dibenci oleh Tuhan. Molor akasi tahun tibana nunga dihasogo de patabi au. Nunga gabe musuhna au dolan asing. Banyak orang memaknai penderitaan seperti itu. Alayang gosi Apostel Paulus memahami bahwa penderitaan yang dia alami adalah cara Tuhan untuk menjadikan dia semakin rendah hati. Semakin merendahkan dirinya. Asa boha, asa lam ipatibo nyan guarni Kristus. Anggota ringot tu pabahenan ni si Apostel Paulus banunga di bereng ibana bena taringot tu Yesus Kristus. Nunga pola jupang ibana do Kristus. Marhite pangukapon nani idan ibana. Dibereng do Mesiasi. Alanima di do ibana do na taringok tu penderitaan na dia do pi ibanai gabe sadadaran dinalaho patorason haporsyona. Dia makadamang do dainang meragam dora aka persorion nang tau do piate. Boy dora sian minggu tu minggu. Boy dora bulan tu bulan nang tadopi. Alay dang nagabi mabaki ta medili manang nagabi madaw hita siya Tuhani. Songan na dia dopi si Apostel Paulus akadamang dainang ala nung dopi ban aka hamolo ni
Dido ibana do tolu hali do hupangi do sian Tuhani asa sumuruti sianau. Bayangkan juga, Paulus juga merasakan bahwa penderitaan itu maunya lokang mesin ibana. Alai do Tuhan do ibana. Tuk ma asini rohaku diho. Adi hagaleo do sun timbul hagogoon. Tuhan memberikan kekuatan kepada dia. Jadi di tikmar sitawanok kita kadang mangnuk dainang, tengok ma, bahasa apostol Paulus naung menghadapi akapasorioni lam dipatang haporsionna. Bahkan dia semakin kuat. Aledo ibana kaningan gabe di bagasan asini rohani Kristus ibana. Aidi hagaleodo sun timbul haguguun. Ketika dia lemah, maka kekuatan juga haguguun ni sahak matu ibana. Alikotei dan dotongan haguguun nasongon dia. Haguguun bodo di jalo jolma ketika dia menderita di jalo ibana haguguun sian haportibion. Langsung niat tong nani dokna. Manang haguguun nani dokna ni son dan nagabi berlatih ibana dinalahu pepir ho dagingna daun. Alai haguguun nani dokna di son ima mangasahon Kristus. Ai ido nama aleon haguguun. Ala nima haguguun na sahak tu ibana bukan lagi mengandalkan diri, bukan lagi mengandalkan pikiran. Alai dinalaho pasangapon Kristus dona. Ai Kristus do mulani haguguni. Asa tagunan mah hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaliuku. Asa songgop tuau haguguun ni Kristus. Oma dia siai. Haguguun Kristus do songgop tu ibana. Dang nagabe hagio ni dirina. Manang song natarok nakaningan akka haguguun ni hasiangani. Dia 10 do di bahani sonang do hilala di bagasan akka hagaleon. Bahadi ate. Sonang do ininna di hilala ibana mol di bagasan akka hagaleon, pangelaion, hasosahan, pangalileon, dot hagugutan. Bah, akahita kadamang dok dainam, tarjalo hita doi. Mulu alani hagaliota, alani pabahinat tatongan, bah kita akan merasa rugi. Alani saluhuna, alagi mangom mahita, alani Kristus dona tapatupai. Ai jupa galeau di sidua margugu. Ini menjadi kuncinya ketika apostol Paulus mengalami penderitaan. Ai jupa galeau di sidua margugu. Puasa. Karena dia akan berkomunikasi, dia akan meminta bantuan kepada Tuhan, sehingga Tuhan memberikan kekuatan kepada dia. Anggosian pamatang nanyan itu tidak timbul, tidak muncul kekuatan itu. Tang nasian pamatang nasian diri nai, alai nasian Kristus Yesus do roi tibana. Atong dihita saluhna akan di bagasan penderitaan di tikion, alani perbaritaan nauli. Tapakilalahu ma, tahingok ma, buhado na dialami apostol Paulus, na tetap ibana setia kepada Tuhan, meskipun gudang akka hasosahan, gudang akka pangeleleyon, gudang akka pangelayon tu ibana. Dia tetap berseru kepada Kristus sebagai sumber kekuatan. Na mangihuk ma, nabu berengota merhite turbukon di hamu akada mangdok dainang bahwa penderitaan yang kita alami tidak akan menghilangkan kualitas imanmu. Tohoro, boyo kadang mendainang tapatu pasongoni. Penderitaan tidak akan menghilangkan kualitas iman kita. Nunga tabigi bira akaragam ni akasi taonon di negara na minoritas anak Kristen nade. Si patah hohom do hita. Si patah subudo na hita mangalo. Ala ni akka pangalidak-lidak ni hasianganon. Namar ningu pe di orai. Namar pungu pe di orai. Namar tangia kita di orai. Namarit de hita di orai. Dia kepiga-piga inganan. Ala ge baso doha porsion nesida. Tidak. Ala lamar si hoho dona nesida di bagasan ha porsion nai. Kita tunggu Tuhan tetap memberikan yang terbaik kepada kita. Ay margugur si apostol Paulus di hagalion nai hita pe halak na porsea. Margugu mahita di hagalion na mahasa di tikion. Hagalion dona
Molo marsahit tita, tadok may hagaleon, alila mergugo mahita, mangido pangurupiyon. Hagaleon dona, tahilala, molo arong panosak-nosak na dihasyanganon, tadok may hagaleon, alay disaluhu nai mergugo mahita. Kita akan melangkah, selangkah demi selangkah dalam ujian iman kepercayaan kita tu Kristus. Aka namar si hohok dona nagabi monang di haporsyaon nai. Maka monakon ngulu haporsyaon na. Penderitaan tidak akan mengurangi kualitas imanmu. Naparpudi ma damang dok dainang disarihon debatado ganuk na marukil. Molo hita marukil di tikion unang ma alani pambahinata. Molo marukil hita itikion unang ma alani hajahatotta. Molo marukil hita itikion unang ma alani aka ulaon na maralo tulomoni rohan debata. Alay molo petarupi marukil alani hasatiaotta, alani parbaritaotta, alani ngolutta nature gabe gudang makasogoh kita. Tengok ma, di pergugoi debata, di sari hondo hita, lo bisian aka na asing. Marsi hohok mahita, paimahon haroron ni Jesusi, ay di bagasan ibana dona haluaw dot hasunatan.